soy foi de tupu de alio ali Father Val. Hallelujah. Hallelujah. And the name that tua. Thank you, ma. I pray tonight in my lunga name Fiafi Church and Fatalo for the tua oi. Just go and greet about 5 people and say, it is so good to see you in the house of the Lord this evening. Hallelujah. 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 Blessed be the name of Jesus. Come on, come on, leave your chairs. Me go around, go and greet 5 people. 5 people that you do not know. And say, I'm so glad to see you in the house of the Lord tonight. Hallelujah. Hallelujah. As we get ready to worship and magnify the name of Jesus. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Oh, vivi meu mar. Hosanna, Hosanna, Hallelujah.
Hosanna, Hosanna, hallelujah. Oh, Tavita, Vita, le fai salamo, o se va via via. Faccia parti. Listen on to our hallelujah. Hawa oyo leala. Wapati lima, my say my. Say my name in the middle of two ahead. Once we are Saba, oh my, oh my, hey, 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 hey. Ronaldo fire. Glory to the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Seating lowly monumented to near Fiafi. Just raise your hands, church, where you are standing at tonight. As we get ready to worship Him tonight in spirit and in truth. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Olilagi lono foali lelalo lagi hetu tu ayo ao hoti for today hoti tapua ia epa ia oile tua epuleo how we met whom a lover only lagi lono foali lelalo lagi hetu tu ayo hoti for today hoti tapua ia epa ia oi le tua epuleo how we met whom a lover
tuae pulea. 2% if you lelagi, dono fo, lelado lagi. Bahia oi de tua e puleu tua lia lama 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 woi yorunga le pupula oyeoba oh teivo oh tutapua ia Hallelujah. Hallelujah. Oh, condera bandeira, vou se candela, se candela bandeira, bandeira, sacadeira bandeira, vou sou condela, candela bandeira, vou sou condela, se candela bandeira, vou se candela bandeira, we worship you, Lord.
Jesus, you are worthy, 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 worthy are you, Lord. Oh, from the rising of the sun to the setting of the same, your name is worthy to be praised. Oh, see, yes, ele ai setasi, ele ai setasi, etu samahoe, etu samahoe, etu samahoe, etu samahoe. Yesu, ele ai setasi, ele ai setasi, etu samahoe, etu samahoe, etu samahoe, etu samahoe. Ele ai setasi, wanao, ele ai setasi, wanao, ele ai setasi, wanao, Yesu. Ele ai setasi, wanao, ele ai setasi, wanao, ele ai setasi, wanao, Yesu, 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 ele ai setasi, ele ai setasi, tu samaoe, tu samaoe, tu samaoe, tu samaoe.
Yes, Lord. To some oil, to some oil, to some oil, hallelujah. Oh, derabo, see, derabo. Worship you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Just lift your hands in the presence of the Lord this evening. Si ay liman medyo tsuelo lo yay le mamado marpa iya le tsuelo mene. Hallelujah, Jesus. Let's just honor and reverence His presence that is in this place. Hallelujah, Jesus. Jesus. Hallelujah, Jesus. Stay in your presence is what I desire. Yes. Beholding the beauty of your glory. Come on, church, let's lift your voice and sing hallelujah. Ooh. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face. It's when I seek your face. Yes, Lord. Stay in your presence. Stay in your presence is what I desire. Beholding the beauty. Beholding the beauty of your glory. Oh, feeling the tenderness. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face. It's when I seek your face. Lord, I know it's your grace. Come on, sing. How lovely is Lord. How lovely is your dwelling place. How awesome is step by step. Step by step, you're setting the pace. Precious
Worship Him. We invite you tonight. Father, we give you glory. Give you praise. You are alone. You are omnipotent God. You are powerful. You are omniscient. You are knowing. Father, you are omnipresent. You are here. Father, tonight we declare who you are. You are awesome God. You are mighty God. You are unlimited God as the theme of this conference, Lord. We are here. We need to feel your presence. Enter into your glory. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Declare invite Oile tue te famalolo. Oile tue famalu yanga. Oile tue te fayamele. Oile macho malosi. Oh, hallelujah. Jesus, we thank you as we sang tonight, declaring who you are. Our word is not enough to express how we felt about you, God, but we only worship you according to what we understand and know from your word. O macho we be at your on a fool macho we loa. Ila upolo ya o mai. Lo feta lailo upete fire meuma. Lo feta lailo upolo famalo lo. Ole ala leo macho o mai macho chimna mi ois. Say lo mai lo ao famalo lo. Ao manuia ya fia. Oh, hallelujah. To a person meditate, to a person knowledge. Oh, hallelujah. If you're not for it, it's up to you. I Pamela Roma, Evalon Fire, Tolu Sumaleono, Pamela Pola Tua. You are never told one of my own May Island or Tua, Island Solotonga. Only a very vela me bet of Fiai, no Tangata Vivi, Rene Yafia. You're a person of Yavis. How lovely is your name, Father. Hallelujah. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're setting the pace. As your spirit leads the way. I'm not going to force you tonight to worship Him. Oh, no, may find my lot of Italia, my lot of and Melo e tu a Renea Fiaf. Vivi if I oil Melo e. I low your share two of my own Melilato sang. I wonder if I teach you alone Leo.
Au nei tu ua se mele lei e tupu ia te oe. Ona lo mai mai rene ia fia. Ele lei oe tama. Ele lei oe le atua. A mato ma fau le atau sanga ma le atau sanga. Le fewa matar le tau sanga o mato whaalonga iau. Ele suia oe ai suia i mato telo taimi. O nei ngata nei pola o viinga. Ai whai mato e ala i vi ai oe. The purpose why you created us is to bring glory and praise to your name. Te tau o le alefa le omeka. A mi vi ai oe mena te iai le nyai afia. Tau ai le atua lea. Oe o le atua ma tau tia, oe o le atua e le liu. E oso le lama tau ngoto e le suia oe. Tu lai mai malo, a mou atu. E le suia oe le atua. Oh Father, we declare your faithfulness, your awesome God. Yes, Lord. Mele maule na mai lai tala matain o tato service le fiaf. Le maule le ane falu su mal fava mai o le atua o le anganga ia. O e tapua ile anganga tapua ile fa maun le anganga male fa maun. Aba mai le fa ta fa itena ha o tama. A fa out of inches le pa wal mele ta fia mai le fa taulanga ile mele ile glory o le atua. O i o le viinga. A te lo tono al potule el vinga e ai le lau ai. Male moli tu ngala be. E mai le maule mai ai lai cha we. Tapu ai o le fatala. Tau na e loa i le lau ai, au le lau ai te lo ele me mo di fa ma yo le atu. The more you ate from his word, the word of God revealed the truthness of who he is. Ele ai se me mo ni tonu ya tia. If you will come for approach le atua, ilo malos, we cannot. Because when the glory mele la tola, we approach mele atua la lofa tu no Yahweh. All vegetola and vegetola, we approach him by faith. Olo saula and vegetola, le tu el vegetola. E te vivi. Awa e pasi mai o le fa ma on yo le atua. Ete ai e malolo e mai e malolo e kere kangolima fa manuia le atua. The more you ate from the word, you see the truthness of God. E ke sau I me le tunga la mepa le ato le anga pa ia illumination. Na ke fai loa mai who Christ is. So I vivi le atua te vivi le anga tunga la mepa male fa maoni we loa le atua. You understand who God is. I feel now out of my little time. Melo tapuainga, tapuai onga. Se me wa leva na fire Samoa. I tapuai na ya fia fia na ya so fire tangata le tapuai. Ele tu si ale fa mele fina le. Lunga va ele mai Yesu. Ole maunga le ya lo fire. Ole mako kama ya ko poyonga. That's why we came here. We come here every day. Every day I come here. Ngai familia ai mavi ai mai lo ai makamai Yesu no. I have no perspective. I limited. Limited le menga e kapai ai mai kupai malei lo. Ai Yesu alo sa ini mai la tama le. E sini aku ko kamaranga. Afa ia le fa ya o ya Yakobo. Le fia ia fa ya oi. Ka mo so ka ngai oi male e onga Yakobo mal maunga ma mea uma. Jesus, it's time for you, women, to make a connection with the Father. I feel tapua lai le anga fama, it's only I so far ya. Tell I can't kapua kalong kali ongolo luakali. E kapua le kalong al mang samo ngai ka faya ka ko samo. Whatever connection ile mer ngai ka kapua ya. E kapua mal fama ongi. E ke cheers. Next week Chaya pachaya lela eke kapwa kele ipaya chay eke vaya chaya pachaya bayu eke kapwa ya ay ale tu alinge ya fiaf tapwa ya chaya malo iloa
E ia lo fa ia. A me le to mo in. Tai pese mal pese le laita. Ayo por pese le. If I'm only le atua, he's lovely. His name, hallelujah. Yoro vai atu. Orga ko mea ele fai kaimi. Ai fia ngofo ilalo. Ai fia 242 ai au ne motu lo connection mar tangata le ne ya fia. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. How lovely is the Lord. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step. Step by step. You're setting the pace as the Spirit leads the way. Hallelujah. Hallelujah. How lovely is your dwelling place. Awesome. How awesome is your grace. From glory to glory. From glory to glory, I see your face. Your strength is all Hallelujah, hallelujah. I wish you have time, Melo Atula, just give him thanks. Father, we are standing in your presence, standing before your throne with a heart of humility, knowing that no one else that we can turn to but you, Father. Tonight, Father, bless your people. As we prepare to hear from your word, anoint your servant who will bring forth your word. Open our ears to understand. Father, I pray tonight, bless your people that are under this roof here tonight. Familia yo tangata de nepo. Ola mato malosi, ola mea wam fai, ola mato malosi. Tama fai loa tua di lo fa le nganga ma tai o mato loto. Familia mai oire ne ya fiafi tapo inga o tangata pa ia. Tu maula mato vata vano lo swafa Yesu. Ave so taulanga pati le tua ne ya fiafi. Oh, hallelujah. Pati ai. Ia le tua, hallelujah. Tato walala mai lalo maptai, hallelujah. Te tono ni ia fiafi le nganga maulunga tula e toi mal falalo. Fa feloa I tato maftanga. Ile sur sungar tai tai fao. Tato tama, atiu matamai ia ambai se foi. Pa ia lo tato maftanga le sur sungar tai tai, le sui tai tai. Fae ma fartua ya I feli. Avse pati mo ilato de mortama falanga ya ti mortavai. Avse pati mo tato sui tai tai ya fae. Ni aleli pati ai. Hallelujah. Mai se tato atus tosi. Ni aleli sunga le to ina ya sakayo ma fartua mareta. Pati ni ya fiafi acknowledge. Hallelujah. Acknowledge ina ilato ni ya fiafi. Hallelujah. Sunga le teutupe awao. Sunga le toina ya fasio mal fartua ya tafa. Pati ya ne ya fiaf ya le tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sunga la apostolo ya paleta sala mal fartua ya sfulu. Pati ya ne ya fiaf. Ke fa longa kwa mali ya la beanga fa mai lo loko. Ah. Ke lo ai uminga fa se mea. E mari e fo. Ah. Ia le tato fai ngalia sunga ya fiu mai fartua excuse le maua ave se pati ne ya fiafi pati ai se pe mai lo pak ia le pati ai ne ya fiafi ia ai wa ge misia ka ku fai ngalia le ngali dingar ka ko worship ne ya fiafi ave se pati mo ilacha hallelujah ia le tua ia le pa ia senga fa fe ngainga mala tu fartua ia le li senga tu ina ia me se foi tamali ma fai launga ia le atoanga tato mafutanga ni afiafi se o se tama mastene ia am se pate vi ile tua ile sao mai ni afiafi ile tua e kele la ver ni yasu hallelujah ile tua ngai ke sao mai ni afiafi
I le langi mama, iu ia ka ape papa I fafo maki munga le soa ngā ke wha lo mai re ngia fiafi. A whai atu la tala ai sa aungi la tātou o tātou taulanga ngia fiafi. E ia le atua, taulanga. E olo taulanga ia kaule paki, ape so pati ngia fiafi mala o tu malwhalo alo. Tunga ti akondo ia mo tātou taulanga ngia fiafi. Wanting a place to hide this weary soul, these vagabonds. And I tried with all my might, and I just can't win the fight. It's only drifting. Oh, a vagabond. Just when I ran out of road,
fiafi tama o lima umana tu sono nei pakekele li taulanga uma o matou tuina tu famanuia ia te ila tou nei ia fiafi le sta ila upu o matou ngalue ile fatou tua talo nei ia fiafi o ngama lo fina ngal ia vi ia onyo lo swafa Yesu amen avase pati vi ia le tua haleluya ta tuana lo mai lo fantai ia o aule saulunga ia le ismo kalame haleluya ile lope ni por kalame un meio tai tai ia le al paul me le long mai tai tai ia le tua a terton ele ele ia se me ko so mai kuwa o le upo le tua ia le a terton le o le upo le tua sound or tama ile tero taimi neva yaso ile tusilea Jericho hata milonga nu ole atua talanota moa he talks about the story there and may say you know I always visualize tingatale tula ingamale upule vatu I visualize lingali hallelujah o kango ku etulo ma fa me talanota tingatalunga I Atanola tama pe vorti coding. I also made me vengale au fif vengale movie vengale. A o lo kongo le loka kele e o ku kalinga I give a pele me. E ka align da. Mele kongo I nga ias align uma me e kwa open ile le sefe kele ala. A mele tu ava benga ko mighty coding nga. Olo amanga le tua ile menga ile miki e kuro kalinga ile fakfako le tua akelo e fai lo mai le kuva sa sao I nga wisi kemi ole kira nga mai le tua fa mangalo oh hallelujah ile tua talanola tama ave mai le visualize ole tu la fa taulanga mamola le amola atola au machenoi lumale worship atola au ka lumale worship atola au ka le tala no atama lumale worship akola au ta ave mele tua ele ai must have me work the order male pattern there's nothing work be ale ais talinga falongo ave mele tua kamilo fakasi ya Jericho e kasia ma fonga tupula solo because na yai le upu le tua nga plant kalinga au fai kaulanga au inga au tau ele va penga ya lo le atola o le tua va pe we ya le tua pule lo le ka kalmega fai maybe you come tonight ngai why fa lainga why fa pe I carry the presence of God I le pule la fa lo ngai viafi ele ya se me ku sa ungi la lo talinga fa lo ngai viafi it's a far long or let you follow a principle and order. Come from Kakusta ear, the name Fiafi. I met you to like my follow. Tato follow Lalo, Lella Alamelo Poletu and the Yafiafi. Hallelujah. No, we are to you are carry the presence of God. I want to galo yachoi, if it's a lie, they're timing. Town I say, I'm near the two I love for long one day bow. Near the two, hallelujah. How we know my love, Fauna, how we know my Mal fallo sunga tuina sucha ya fai via le la mai la fioca le tua ne ya fia oh hallelujah Fetalai Maya, oh, lo adi, ao falomo, Fetalai Maya, oh.
tu e maior. Mātou sauni whaalongolo. Whaunga mana ia te mātou oone a vesi. A vea lau upu o se mele lei o mātou loto. Tau se i o mātou a inga male nei kalesi. I o loto e fio whaalo mai. A uma foi lo vinga mai lo mātou whātau wā. Ono lo suafa Yesu. Amen. Amen. Whātalo whaselima i au tawha. Ai mā lo lava. Hallelujah. Ia olei. Mai le upo le tua mo tātou ne fiafi e mo muona. Whatalo whātu si o tātou tama. Tama o whale. Ole nei o wanoa o mawhai o na tātou. Mafutai le ne yasi. Sunga ele. Ko ma ia e lia te vai. Ia vi ia le tua. Lo vai e pele anga le leima le lofo le tua. O e pele malo si le tātou tama. Tātou mafuta whātasia ia. Iso fo i sunga te ina ma. Mai se whawhengainga ma whaltua. Ai mai se le loa loa le tātou. Mafutanga nei. Tātou no le. Umalo nei tai au umai tātou. Tātou whanutanga. Ai o te tatonu ma ui loa ma u malama le whina ngalo le tu tātou te leo mai kako kawhau. Pai au kawha kere isau ke kawhau. Pai ei fo se mea ese wa mea le tua. E ma whai o na vava ai ai. O au au launga. Ke mga oai aka ka ngaka unga. Fioloki. Nga. But something that God has put in my heart tonight that will be captivating your spirit. And I believe that something is more better than who we are now. That God is providing something for His church, for the Alofa to know. And that will be better for us to see what God is keeping for us. Hallelujah.
Tato baba ai le lofa tu no ye se me sili ona taua. Ke umo whamakala kong, it's happened here. O lau launga masanga o launga. Bunga kangaka. Koe. Anei hasa me nga mawai. Ai a mai loa le tue a ule mea. Saula no aka tonight. It is real and will be perfect if you can keep it and take it home. Ile amataino le tatou whanatanga. Ere melen tupu. I know that people, they look at me as they are the one who created this. Ole, wo fiwa so lau. Keno lo kalon fele. Ale me la un ke le lau. Fa kadi ai apisu. Mako ya lu ko lau. Yeah. It is true. Ai, ponga fia. O looking for my fape. A fong e tolu tangata. Fape ala ko. Yo winga man mele puya. Si lawa akal buka kamu. Launga fiwi. Ke ia fa mai fiu. O me ke ka mai gel penga ke fiu mai gel. Kas se mo ka la kun. O ngo fo yoli. A me ese o pe ke ka ya. O ke lelo. Ko sa nga ia ngo foi. Ngai e bele akal fa fi au ngai ko ngwa e dia. Ma baby ke fa li e pe ke ka ya. It is free. Me lo fai aku. A fai mai lo le tual me fai. O ke le ko fa ka. O le tolu lea, o le kolu lea nga kusia lau launga. Fai mai fiu, te ke fia, ke lo le kaiminga, o ke le lo fiu. O lo ke lunga. O lo ke kila mau ke le lo fiu. Lemma so lo tas. Hape nga foi ol fal kula ngayo. Ke le lo o ke ia fai mai. O lo ke lunga. Awo mai fo e fai fai ngai ku ko ngo tamba. Ai fai mai fo lang kalanga. O ke le lo. When the time is right, that God will provide something good for us. Praise the Lord. Ike ko wo fa piche me fe au lo boi lunga ka mi. Leo kere o ngas marwanga. Kere o ngas marwanga. O ma kwa ki o la usa nga foi ka ko fongo kanga uma e o ke fia o ke ni lo ke fia ka fa me fe o ke le fe fia. Na. Ma ko mai ma ka vale. La ave ka vale sa lesa. Mo ke ia sa le sa ko mange e ko lo di ma ko mar kuspai o mai lumbai mo chod ala o ato me le lenga le fio ai le fio me lenga pa ia fa fia uia de ai ko me ko kushi lo me mo that's it ma se pa che via le tua fai ai o e kusia se fe au le tua mai e te oil nei o le tau mele o le mea mo i tātou. So, o le mele na mai. The whole world is looking for the leaders to controlling each and every nation. O le lalo langi a choa o lo tama whai le te ngatai whapenao na wawa ai I se ta e control inga le lalo langi a choa e so se
ma lo o ile lalolangi. Ava ba aila yai, ona fai loa mai le lea, o le mea lo tupu nei. Ai va ingi le mea le kupu. Nations against nations. People against people. Churches against churches. Leaders against leaders. So God, there is something that is more better for us to do it. E yese me fa penga ngo manga ole tua ta ua ya te o ta to te faya. Avai ungo mai le la lolangi. Alo tamo fai la tangata. Ina ia eli le mele mana ai. Ina ia vea ia ma se control inga le la lolangi. There will be one day. But God showed me that there is something that the churches must raise up their heads. Hey Lord, what we fear? Revelations plus revelation. Have you heard what our fathers, our spiritual father says? Every time that he came, he received revelations from God. Then you know that there will be a time that God will use that revelation for the alofa to know. Whoa! Oh, Rabba Shalom, Masikela, Mama Son. Yele time fai lo ma yele chua ya che oi mau alofa to know is a movement. I know that this is from long time, but we try to ignore it and live like this. The movement. Alofa to know, never have fear. There are people. Yai changote chamofai efafefeoi. Yai changote lololangi o changote fame to chalala to malo e chamofai efafefelolangi. Samoa, Simon, Satan is running like a lion to find someone to devour. 1 Peter chapter 5 verse 8. Sauni le ki Apollo fa penao na felwai esa e fa penao na faces ma wa se tasi ai. Fa yo ka fa ke mga ai or ki Apollo. Fa ai or ki Apollo. O que le dia ai o ki Apollo. Al menga le wakupu. Wale o ka offer ke Apollo fa kan kanisa ke Apollo ai. Yo al menga. Okay mai ngai fa le ko ma kaya okay kaya fa le ko ma le swa yes. Ke lo la kala ma ko e kale si le fa fonga mai. I don't want to be fail. That's my life. Okay le poko, okay fa valvarea. Okay le mga fail. A fail ngai ko ka fai ngai ko mo bus. Okay le mga fail o langa. Okay le mga fail why? Because ole tua le ta puai. It's greater than the one that's in the world. I don't want to be fail. Phải mất mà coi sorry. Phải phèn ka ko fail yem ya. Ta ke a fail pa lang yem nga. A ke lo ka ko. Ta ke le fa mo nga met pa lang. Aya. Mo le di. Whatever God has provided is yours. Hallelujah. Chalon mena lang yung vitamin. O saun ni fa pena. Na vea tanga chayi mamatai. Praise the Lord. O manao na ifa pena na o na mai tanga cha. Ke le kanga ka o ngala ko ke le loal matai. Praise the Lord. Hallelujah. E ma se pa tsevi la popula mai fa benga ka ko.
Ale me le ngai, ole mo kwa kele ale la mo ko si mai. Ale lo ka vai vai nga sa we ka ka mai fa umba. Ya wala wale la. Ya nga fa maka osia sa tama ya waku me. Wa ka le la va vo. Praise the Lord. So la tu si ma ule. Mo musa mo le suma fit ka ko we lo umba kala nga le lua fa upo le valu ma le iva. Mo mia tātou te tutu lai whātasing le ekalesia, le tino keriso. Ina ia mawhai ona te e mea le lalolangi le wo umai. Praise the Lord. So alo tusi a maua tātou whaitau mai, whaipuna e lua, whaipu e valu, ma whaipu e iwa. Ia. E ka umai e whakat, opo whaikau sume. E ka umaya I pengar ko kolu e ka kale mela ko kuspa professor umaka ko le la I fale le ia le ai le mo so ko lo Praise the Lord. Hallelujah. Well, if you limitation is an invitation. Don't limit God. Don't end God. Hallelujah. If I time in a chat, will if I time you end time or later days, asunging ngaka, ya famous, wasong ngayon umay. I don't care. Pe umape ngaka is in the Bible. But it's called eschatology. Eschatology is long of a coming. Praise the Lord. So, limitation is an invitation. Don't limit God. Don't be a servant of the master that you will never know. Awane ya vea oe mase au na ise matai ekele iloa ilo langa. Praise the Lord. Violeli. Hallelujah. Olona winga lembe. So oe olo yaila la matai. Master. Afia finne. Fapeatu. Le ale loto. Ole au ona ilona matai. Ole ale loto. Ole au ona ilona matai. Ole ase me e fai le au ona mo lona matai. Abenso kwa mamawa singile mele ka ko no. For a link lover. Le ase loto le au ona. Le ase me le mana o ye au ona e fai mo lona matai. Asia na ye si tami ye au ona o lo yai matai ai ai foi le si matai ma fai na fa so ya te oi na sui le o lo matai ona ni you are limit your masters e ke manga o sui o lona winga o lo yai lo matai ai manga o ko sui le si matai ke ma se paki o ko ke pin. Oh.
E vai. E ele me le kupu. O le ka ke paki ka ko ale ka pipiri di me la vai nga le lunga yon. O ke vai me ka mali le. Be honest. Awe angale. Esa o ale fa yaku wa so le fa paki mai ka ko wa dia. Hallelujah. Afonga. Fai mai le tala le tacho ye. Wa tula chamaloa. Fai ka kwa onga sa. Wa tula maloa ai koliaka. Lau sungal ko inga. Fai ko simal ko inga. Oi fa ka maloa le nga kuma vala au. Hallelujah. Wa tula chamaloa ma vala au. Tata why we limit our masters? Eke alu alo yai lo matai. Eke kamo alo yai lo matai. If I benana e lafi alo yai lo matai. O la wana lo fa benana ngalue sembele lei e fai malo matai. If I bend down a chilo se mea, I found more lo matai. I found my little chispire. I vala out and not tell a coriat. Vala out coriata. Hey, come on, Leo, come on, hey, Oko wala for two no. Okay, they fire ko kamau ay malos. Okay, mo muay ko ya inga ye lumay. Hey. Kaya, pokok ko marta mi falen nga malen no wala chuo mai mo api ay ako na wali fo nga ngekolo. Alvon kamalo lang mga o ay kubela nga wa ilasin. Para ko ba? Para amo. Kero su ala wali le nga fa penga nga sui le fina ngalo le to. Afa mai o lunga le fa kaulang o lunga le fa kaulang ba ko fa mai kala ai fo ya aparam. Mai le me o fa manu ya le to. Le ma fa yese kas. Mai le la wali kai fa pe umbala ngofo ko ya inga isala elu ba kemi. Maya la wali kuku aku ya pala ko pala vai kusali mua maya ko inga me lo chala pala ko ya pala ala me le kese ngai ko ya inga afa wole me fa na kese le e fo ile ele nu ole tu kese lo ko ya inga ya yes akelo me fa ka ya ala mo mangi ko inga e wi ya fa me pala ko kese mo ku e ke dim fa me changa chalia Amai, ole mea wa fa manuia ya ile tua. Ele ma fai esta ngata na besi. Hallelujah. Praise the Lord. Me na ki fa ka ye ka ko inga. Hallelujah. Vi ia leli. Fa me tala ngata le. O fa koriacha. Chale. Sa usa si ma ke ka. If you win, you and your people will be my servant. But if you win, I will be with my people to be your servant. I malo. I malo. Avea mbako mo kangaka. Au malo ave oi mo kangaka e au aunga maya ka. See, look at this. Wa fia fua kangaka ongole ale mele wo kupu. Ole mele te fitala noa ya te oile fia fine. Ole me fa pena ona limita ile tuwe changata. Ole ala mela wa chupu
Wayaile fefe. Fear. Ole fefe. Olo limitinga lea. O sofa moi moi. Ole ale mela wa tupu. O atul whanaunga Israel. O le mela wa tupu. Vava ai aku la wa lia. E sen mela e whai mai o. O le me mua nga kaua kuai. So o le me mua nga whale kongo i mawhawho already what they have seen. E ke alu. E kau moi mua e ke kikilo aku i le mea le kupu. Auma, what you have seen, then conceive a anxiety. Onga o mai le meka o le popole. A o mai le popole, then conceive what? Conceive fear. Fear can limit your hope. Man. I'll watch you oi. Ole me mamua cha welo vai ole tilo changata. Akilo ko le fale kongu o mele meka ol popoli. Ai pa pala la fa ngau mai ile. Fa ngau mai le mecha ole fefe. Hallelujah. Le time le na yele finisal fat. Maritala le fa avia atanga le chu le finisal fata. Wa agui le finisal fata ya le mese me ai mase. Achelo e lo le le tanga le chu na ke popole. Fa mele tala tanga le. Awa ete fefe aya le mele. Ai ke me e ta to loto ise me fa penga onga le kan kongo i ka ko mafafa. Praise the Lord. Ole fefenga ole ka mafai le ya fo le tangata le ya inga ya awo se ave se mele le mo tangata le tu. Praise the Lord. Le la ka vai ya ko le melenga kus. Pe fi ka wi pe le fi ka wi ale ye tamata fa fi ka wi. Praise the Lord. Ka ko fo ka ga uma I leave it to him. Praise the Lord. Ole mete mafofo, ole me babua. E tofu tangata malona mafofo. Kan kusilo limba loli, low. Ole mafofo, e mafaya le mafofo, ona amataina semea, matoi fa wina semea. E mafaya le mafofo, ona tapuni semea, matatala semea. O le tamia e mafawai e a kwili le mafawau le mela wa tupu fa mai le mafawau is done. O le ale mela tupu le la ko fo mai koi. O le mela tupu fa mai fa to lose full le fa ka tama. Lo sumre fit. O le mafawau o le la me pa yo. Na te so ina me te ton lo loto. So whatever it comes in, whatever you see, le mele ke kilo e ke kilo kon fa ko la ikule mea o le mele was shout the tonu and shout senses tangata. There are two senses that can bring everything into us. Three senses that God used a man to distribute it of what the mafafau is. E shout tangata shout o lo falongo. Amakamala songo fuole kus ngalu meka ko bieleli. Lua o malona fa longo sa longo komu fa metala tus baya ole me fa penga epso pingale e le fa longo ole o lo loto. Afa yimele le ku ko kongu afa yimele le yenga ku ku ale ko afa yimele le mele le o fe la kiliva yai e alungai. Ala kule le mele fa longo. Ma va ai. O lo va ai. E o ki o mbalo ai.
O lava ai, e whaale tonu wale sa walinga oi. Asia, langa le kau ki wa ai whaat kingo. O lava ai, e whaale tonu ai, oe ma lou ainga. O lava ai, e whaale kongu umai mea uma. O lean mele la whai, so whai mai tala, whai mai le tala le whai aki o kota hearingi, whai mai, o mai mea to tonu, I receive a lot to le mela. O nga sa uile le mea alu I lunga I le mela. E lai ma whai nga sau le loko alu e o kafa. Whai o kafa, e le sau loko nga alu le o kafa. Asia, lengo le mele ka o le computer tangata. Praise the Lord. E sau lunga I, tau lo type whangangil mea. E sau e lau type. Asia, o le mele sau nga release. Mele fa ba e fa ta ta o le mafa fau o le tangata e ma fa na ta office mea to ta tala se mea. Limitation is an invitation. Praise the Lord. O saule I fa mai le mele a fa pe wa kilo ku o wa ese le mele wa kilo ku saule I le mele ku la mafa fau saungi ke mafa fau e ki liva I va ngol chino. Praise the Lord. A ke liva la iva e ngore tino sa ungi mea o maa whai ke ngoi e ke halu mara whai mele mea e limba o sa ngoi mara popola inga rari. Ya. A si au menga I whaalongo ai o menga kikilo e maka kangu kukongu I a mai inga e alu le whaunga. A whai leke kuku whale sa le si a inga mai kikilo kengi whangange whiua. Whai mai lele mele e vahe ka mo e loa ke wakongi oi. Ole mea na wa tupo pe no fai atu ole mafafo. This is the limitation. Nothing else. Ole mafafo ole mele limitai. Asia me sau me kongu I. Praise the Lord. Sau me kongu I le mea. On sau le I nga kuula I mafafo le mele po fehe ki liva yai so e mafai le mele on nga ka ofi e mafai le mele on nga tatala. Praise the Lord. Lono winga, so sa tangata so ifua e malama, so they limit because of their faults. Ia kai me ki savali ya. Ola ki alofa loko lua. Anga ya lua I ki kilo vinga se kengi au le lei me au kafa. Kengi manga ya, ke do me. O lo mafafau sa yo. Ai o mai. O sa lo mafafau alu yo. O le ala le mele la fai. O limite o e lo kolua. Ai alu lo mafafau yo le si kolua le. O balongo a. Ale sawa tama I afi. Sawa tama I afi. Le a me alu so e la ko inga le yo I afi. Alu sa. O balongo. E pe ia se mea ka koko inga le mau I ia fiu mele ia. O la whalongo nga. A le si kaimi wa mai wa alu fiu kuila. Alu fiu kuila. Akso ka halo whae si whale kua. Kere I loa ia fiu pole ame. Kere wa ia fiu malonga whale kua. Kere loa But si malimba am kuangat. Right, am kuangat. Ole menga le kupu. Wa kango o ku fa pele mele, kango o ku fa pele mele. Ma fau. Lo ma fau. Ha mele ang matanya makano mata ma fa me. Lo ma fau nga mele ang ar mele, ang aro ma fau. Ole malama po mele ang ale lo ma fau. E alofa tamai ai fili, e le alofa ya. Ia lele. Fa pela ma fa fa o tangata, it's all right. Malau le tangata ne au ma lo e ve oi. Mau tangata e fai ma wa na.
E whape whea ona I se vinga le lo matai. E whape whea ona yailo ma whau I lo matai. Pea whaia langa le tia polo le situ. Pea whaia langa le tangata te lei Lord. Pea whaia langa le tangata whapena ona tama whaia persuade oi. Ale mele loto ole au na mane matai. Kai mi uma. Oh, I love you. Ah, man. Fair kialu for ai oki for. Okay for. That's the servant. Ole au na lona loto ato lo matai. Ai wala au tanga tele koriata fa mai wo pena ai ma lokelo o mele ngai ai fa ya inga oi fa feu e alu mbala we kalesi a fa inga e la bevea kwa makanga kale la kala mai ya o lono winga, so se mea ka kou ke whaia, ia tātou wō ma tātou malama, o lo iailo tātou matai sili, e whapenana viso soani a te oe maau, aua te tū la fuai a te la tau, e whapen, you can lift them up. In the times of trouble, in the times of Papena ona tamo faile ti Apollo ele peti oe malawe kale sia. Your time is stand up. You know your master. Eke lo batai. Asia, sia dengan lu fakasia. Aka ko mai fakasia. Matai le lei. I will out if I win. He shall lay a malavanga. A fair matai ngay. I may val out tangatale as a fifth tangatale or mele. Or the mele wo kupu. Waka mo faikangaka a fa mutale to. Aua ke wha mutaina lo matai, aua te wha mutaina lo watua, ona o mea le ti Apollo lo pepeti mai, ona o mea lo whapena, ona whaatanga le ti Apollo le peti ai oe, malau e ke ale sia, aua ne e alwe serve le toinga matai. You got to serve the right master at the right time. Ka kaua ngai whapenganga servinga lo matai ili kaimisa. Praise the Lord. Asia, angalenga oe afia. E afia lo wainga, e afia lo ekalesia, e afia tanga te pipi ia te oe afia umakwar kako wha pokong. Ngai, ke ia lea e aru, pu e whakanga whawarwadea, voinga nge leo lang ei. Aru ngai ke aru e whamerisu, nenga le ngal fia pots. O ke leo loa mene mea, e whapenau na nei lalo le vainga le sunga ya eli. Ia isi kai me e pasa sa o mai alo ko inga. Au kere ei. E asia langa lai ei le lofa. So se matai e ei le lofa. O le matai nga ki alu sevo o la ona. O le matailina e whapenau na e malama ma eilo o ia o lo iai lo lumana e. Praise the Lord. O le ana matai, o le matai o lo iai le lofa. Vi ia leli. E kale sia lofa tunua. O kasi la unga joli. Ka kipisi mea. Ola me kapus. Ai o mai ngai ai chau makua fa pe. Melo ke le lega tama. Nga maka wa fa umai.
Say le fe ka ka ba nga fa umba le la la nga. Hallelujah. Praise the Lord. Say lo le mele na mele tu. E la fa umma kwai, bala va nga la. Hallelujah. Awange fa ingai merki apol. Ol menga me mulmule le tu. Mukako. Alofa to know is a moment. Hang on. Olo tatu yai fanga talo. Be serious and obedient to the word. It's not my word. Ole mele tuku. Wachama faile lalo langi. If I penana controlling everyone. I'll get a shun. Kele moment ngambe. I'll get a shun. Le tino ke riso olo nofo. Po fele kalesia. This is not the time to ngofo. But who is going to lead? Allah for to know. Hallelujah. Praise the Lord. I saw it. And I saw it. And I heard it, but I provide. Praise the Lord. I love for to know we are going to work on it. Because I know you must have to make a movement. Praise the Lord. Praise the Lord. How can we break through? How can we break through? Tolu free B. Faya okafa free B. Free B. Kele fa no kwa P fanga P pita. Being up. How can we break through from it? B. Romans 6. Chelia baba inga changa chele lo mayongo. E se foi lo va ya kele re fa machamar kele yo la un mo. 3B. First. Ole bima more provision. Ole pilong a lure protection. Pilong a tolu promotion. How can we break through? But my child to spy was Saulita Machichi Mal Arit. A 7 spring fish and the bread. Who is going to bring it? The servant. The master is waiting. Shaul oh, he provides. Lala mio ale unai fai au mai semia. Au mai semia manaya. Au mai semia le lei. Au mai semia fia ilo matai. Amen. Au mai ia lala menenga kupu. He protected people. Pape nana ia pui tangata. Ni fia mamai fia ai. So, the master calling the servant, I don't want it. Kele mga o ka nga kaya fia ai. Kele mga e o ka nga kaya le pupula mai. Fia ai e iwa nga le ai ka kome ai ya kele mga. Kele mga o tanga chai le falu fia ai. O tele mana o yo tanga chai ele ma ona.
I ko sila fia umalenga ko alu va so akon. Te le mana. Te lo me na au nai fai. E fa longo. E va ai. Sound, don't limit your master. He's calling for you and me. We are the servants of God. Protecting. Pui pui. Vi ia leli. Bala au e chama. Sau. A mai se mea lo manao iai. Awa ke ave se mea mangaia. Ma se matai ke leiloa. Praise the Lord. Ave se mea mangaia mo le tua. Ave se me le lei mo le tua. Ave se me le lei o le na te pupuia oi. O le na te whaia me silisilia te o le ngata ia te oe o lo ainga malau e ka le sia. Have iai se me le lei. Aisia o ta ua o ta ngata au auna. Praise the Lord. Lona tolu promotion. O le aha mea le 75. O mea uma I le ngā e whaia. So God is ready to promote you. A servant needs promotion. Why? Because the master look at what you have done. Baba ai le tua le mea ngai whai ele au auna. O lau sau le fono nei e le whapena o na whaalea ngā. O lau sau o oe au auna e te sau te vivi e te sau te whapena no nofo whaatasi e whapena o na tato whaalongolongo le upo le tua le asuma le asuma. Oe o le au auna. Aro whaatali le matai a te oe. Po whea le matai moni. O lo o e ngā lue ai. Ma e savali ai. Ma e whaia lona whingalo. Promotion. Pe elele. E promoto le tuan meta o le promotion. E ke le whaia. Ai aru ke whainga ruenga. A umaro le wha Ai aru ke whainga ruenga. E ke alua mkwanga lue. O le promotinga o le menga e whai o le pule. O le mea e whai. Ngā lue. As a servant. Ngā lue as a servant. Ngā lue pe lau auna. Elia me Isaia. A mai tala tuspa ia. Na wasau Elia o whalongo Elia. Ile mena mai ele tuia te ia winga ia Isaia. Isaia, there will be a prophet. Ke lor me lenga whai. O le memo mua na sau Elia. Tongilo na ofu. Le wha makara tama. He was a shadow. Yeah. It was a shadow. Koni. Ele yo all come here by any member. I have a military to spia. In over Alitangatalia, Lova, Vimalonga, I shall Mulitangatalia, a servant. Mulimuli Tangatala Kusa, finger cow, menga yakoro, macare, limit. I have a military to spy in a wolf and metacala Isaiah. O Elia say, let's say make him out. Or for silver boy if he fell. Or for silver boy. Or let's say make a cookie manga. Oh, for metallurgist fire. For metallurgist Isaiah. More me le fa lu mai lo nganga. A servant need a master to have a double portion for each and every one of us. Hallelujah. O mena na o iai. Pa matala tangatalo Elia. A fai kupu. Yanga e maua le ele. A fai ele kupu ke le maua. Vi ia leli. Au nei lona matai. Promotion. A matala tuspa i na woyo. Ai ke I wa ave edia ai pa u maleofu. That is the light, shadow, and the light.
That is something that we really need it now. Ini mpenga ko wala o ngai fa lu mai do nga ngole ko nga le lu nga ngole ko nga le au nga so wa fu bu ko sang ka ka boy. Akelo we need a proposal. Awanga e fo inga nga o man ne mafchanga. Ai fe au e ka le sia le fa se tala mo le tama. Au le upule na mai. We are the one that will lead. So we lead all Christians, all the bodies of Christ to do what the Lord wants us to do. Praise the Lord. Amai no to fo I mai tamalu. Amai yola ole yoritana lafu wa. Miracle is going to happen. Miracle is going to happen. Hamayo I ole ofule nga shadow la matang. Ai na womu. Hamenga pa u ole ofula. Alo fatunoa. Elesa meo ya cha o te fatunuina yo le tatu tama. Panana o famalos. Time to wake up. Time to see what the Lord wants us to do. Our tatu tama. Man, what the Lord has done to him. So good. So good. That is why I will never leave the Master. Praise the Lord. But you knew, I know it. Praise the Lord. Time me, Papa now, I'm afraid to promote oil. Hallelujah, wawana. Edo coffee, edo mehe. No. Something that God wants to put in your heart. The impartations of that word. And everything that God will provide for each and every one of us. The fact that our ecclesia, there will be a matter tomorrow. Praise the Lord. Ya maisha pache viele chua wala vale la unga familia chua nechayao. Anga le chua so semia. Ala tu natulo tatama fa umaka kola unga ne yafi ono Yesu tatu tatalo. Ya chama fa taikele ne yasol mata wetua. Wala famala wanga le la upuna fo ina mola fana wa maye mata ole ne yasolo mata awane yo mata fefe ile fa mata o mele la lang aya ve mata mata cha mata ta ile tino ke riso ne manu malo ile kerishano lunga ne fonga ile mama woni nganga si tele mbolo malo famlia tanga tapaia amnie se mata tomate ta ile mata tu anga le so sesi o e kale si e fie mata o tele mafuta ya ilo wanga le ya taila cho I watu me umelo vinga mai lo mato fa tawa ono lo swafa Yesu amen amen. Ya masa upati mo koliacha le wawatu. We are to me po. Are you okay tonight? Amele talo lo lima pa fainache okay ya. Lese se okay o wa. Ya vi ia tamai nei po. Ile afia filene te lo e fatanga mai a mo nai minuti successful. Amen. Ele umi ona e te lo e isi vaenga e fa fia nei po. Ia ai tau foi na fai sau malo longa ne ia fia filanga e tai ao tato maftanga. Mi ia tama la ule tala noa ile melen ha mai ile fai fia au le pol ne sunga te ina ale la walu e toso la titia tua fatanga mai la umona minute. Amen. Just allow me for a couple minutes tonight. Ile ta pena ino le tupu na te mawhaia na ave le finangalo tama.
Preparation of the king to take over what the Lord wants. O le whaanonoa te malo Saulo, o il te malo Samuelu. Samuel just sat there, grieving. O lai ti ngalo na loto, whaanonoa. Whamaile atua Saulo o i Samuelu, ua lewa ona o abesea Saulo mai lo mawhauwhau. Whatumu la ia lau whangunifo i le swau. Fill that horn with oil and go to the house of Jesse the Bethlehemite. Anga i le whaleo yesel petele ema wa iai se tasi o nā ta lii wa o filifilia e whai matupu. Now, I want you to catch this tonight because actually it's very important. Sumaya to sunga whaiwhiau ia to tolu. Sa'u, o kusene, marsunga na upu. Mai tūlu mai I whamolmole, langa e whaitala tō mai lunga I. I just want to do an illustration tonight. Se o tō tangtanga I mai ai. Le la le leima le la popo o whaiwhiau. Ma alosi mamar ai sais tū. I just want to do an illustration. Kipi mai la le mele se tatu o le whaleo yese. O ksenge se whasanga mai whape ya na upu. Se o yese lea. This is Jesse right here. Sa o suifalo sunga tu lumo na upu o oyo Samuelu. Se kuma lunga whasanga mai ya kavika. Now, te mana ona ia tuli lau wa ai le Paul nei ne mele na tupu tonga le whalo le tamalo lea. What took place in the house of Jesse the Bethlehemite? Sa wa ai ese o li lingi le suau ulunga le ulo tavita. He saw it. Pe il tala le whai le promotion. Dali wa whai le atua whai matupu. Amen? Catch this. Me I Samuel. So soma yese. Whai ata vita alu lafu mamoe. Wa e tanga I le mele tupu. Are you catching this? He saw the oil pour on his head. The anointing of God on the life of David. But he limited. No foltama lo orona tama mataufi to ave tuol me e mamoe. Ana ba aile mele tupu ito tono lo na fale. Ole tupu. Ala wa loka lo tama lo na fa moe moe. His father locked his destiny. Hello? Limited tama ala sila sila le atua. That is my king. That is the man that I anointed. O ia tangata o whauina. I limited tama. Areba vai mamoe. Sometimes our own family limits us for God to use us for His purpose. Ilona lava finangalo. It came from the household of Jesse. Maele atua le fetaui. Saulo le atua langa le loto o le Filistia. Hello. It was God who stirred up the heart of Goliath. Ilaya to a mighty tamala tonu eat. Langa on the purpose, he's done with looking at the sheep. All the time you're fire, I look on Tama. Are you catching this tonight? There is no limitation when God poured the oil.
A ona lilinge le tua sua au ilo ulu ele ai se meanga ke limitinga lo fa'ao ngā ina. Amen. And amen. Can I have a witness tonight? But I my moe. And for my little no. So he stirred up the heart of this Philistine by the name of Goliath. Oh, amen. Inaya, wailoa le tua le taimi. Wa aina te wa misi le taimi le bala awa le tua ilo molanga. Don't miss the opportunity because someone limits your calling. Awa le misi le avanoa ono watango le stangata fali miki lo bala awina. Oh, come on, someone shout hallelujah. Promotion comes from God. Not from any man. It's from God. Telo for Chawino to Sila. Tangali South Eiffel for you, Puebalo. Na o lelo bai ia fai taulo le fai puna so o mai loa se falong o le bena tupu. And give these 10 cuts of cheese to their captain. See how your brothers are getting along and bring back a report on how they are doing. David's brothers were with Saul and the Israelites' army at the valley of Elah, fighting against the Philistines. Now, one day, Jesse said to David, take this basket of roasted grain. This is roasted grain. Sawe avemeya mo mati mamango. Fa'angayo inga sawe tamala. Olona tama. Come. Sawe toyalu toni o. Not knowing it's time for David to be promoted. What all the time? Telo oema meta or roasted grain. Transition. Transition. What all the time for suya ingo mea. Amen. Le la suya le tuol finga malo saulo. Yatavita. Transition. I'll finna take place like the valley of Elah. Valley of the strong. Ole vanu oe malorosi. I love for to know. Ele tango le tu eva waupe oila lo mele te yai. O te me mai o inunga le vanu oe malorosi. Se te nofo mai mi ngia la nofo. Hallelujah. Afaye fa maoni le upula mele fa pa o yo lima. Hallelujah. Hallelujah. Amen. O to sawa tabita. Sawa file transition. De la faye le tu le mele su mai tabita. Se tato toe baba ai fasanga na oilo sunga o le tu koliata fa mai tavita sole se te leo tele ai o ai pesa tangata le tu ana samu le melea ma Israelu sui le pesa na te pesa ai. Change the lyrics of your song. Whatever I personally for yaina,
O le te me te pese ai I le manu malo le atua. Falongo e upo le tama. Sole, o ai oe. O ai oe lo Filistia le peritomena. E te fai le tu taua. E leo se au taua solo. O le au taua Iova le atua au. O oe. Tatou. O au taua Iova le atua. We are serving a mighty God. We belong to a great army. Oh, hallelujah. The meaning of the word Jehovah Sabaoth, meaning God. Jehovah Sabaoth, He is the Lord of hosts, or He is the Lord of the armies. Oh, amen. Jehovah Sabaoth. O yo le tua le au tau ala langi. O lala wa ta pena tau moe. Don't limit God. Now selo li mai le po. Tua el mena te ai. Jehovah is your name. Oh, hallelujah. Jehovah is your name. Oh, Jehovah. Your name, Jehovah is your name, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name, mighty warrior. The final operation. You had an operation. Still felt the pain. Lo ela nonga pelchinga. Tino lo prale umi na fayel tautonga lo manava. Jehovah is your name. Looking at me, I want you to come forth. I want you fefe. I want you popole. Olo wa fiafi fa malo. Ele aisemea ele mafaya lo watua. Just so mighty now. Move up a little bit. Jehovah, your name. Jehovah, Oh Jehovah, mighty warrior. Mighty warrior. oh mighty warrior, Jehovah is Bring a mic, before mic, lalo fa molmol. Fatu mailunga, mafa fatu mailunga, china. Fatu mailunga. China, tell a noise for the mic there. China, tilo mic. Alignment for fun. Ja, sa o ai. Na lot to na po. Lua festival lua. Na lot to na po. I Na fa longo lo wala aule na fai. Yeli China na fa pena na miscarriage on mic for fun. Ala mele tupu. Lo e tinga ina pe. Lua festival lua. O lo pole nei malele. Se oli mai atama. Hallelujah. Ele se me finga cha ya che oe le atua.
Lai se mea whengata ia te oe. Pai mai oe. Pai mai oe. O shalama mama siki ele mande de bo shalama. Koribo shalama kele mande. Pray. Ayel changa chale lon chalinga chamatau. Someone with it. Olone chutam tau lon chalinga. It's been blocking. But God is opening your ear tonight. I don't know po ai oe le te whaalongo mai lau tala le whiawhinei o lau talinga taumatau sa poloka a lewa matan tatala I le tua lau whaalongo le whiawhinei sauloma I sei whae le tua le babenga mo oi Jehovah Hallelujah Ngai oi mai whai whiau ngai oi mai Jehovah Everyone, I fire oil let you pull me lay over I might pour me. Hanga ilalo. Ye take me for penana tosolo vai. Ye let you all pour me in a fat malo longer. Please come. Le ai se me whengata I le tu o whaiwhi au, go wa ai mai a maktanga ngai mai talo mo lātou. Come on, pastors, move away from nganga mai sunga na upu. Mai luma. Tu ai pertina le. Whaiwhi au. Patonu, Tachalo. Jesus, so good. You're my healer. Tachalo. Oh yes, Lord. For my healing, Jesus. Lay hands on them. Hallelujah. Hallelujah. Lai sai sina te loa oe na o. A whai tam na oe le li I le pōle nei e pai a te esu e mai loa wanoa I loma nei. Judah. Lion of Judah. We worship. Toto mai. Move up. Expectation is the breeding ground for a miracle. I worship Him. Worship Him. Worship Him.
Sing it. Sing it. Bese mailo. Fatanga le tua sabalia el bese mailo. Fatanga le tua sabalia el sao lo chol po sao lo chol po. Allow him tonight. We love him. Allow him tonight. We love you. Love you. Oh, hallelujah. Lord, we love you. Lord, we love you. Sinalolo tu le fiafene. God is going to move now for Molmole. For Philemo. For Philemo. No sound. Le aise leo te ngase te ngolfale. Close. Hold that hand. Get yourself ready for the Lord tonight. Ole upo Zachariah, Prophet Zachariah say, when we stay silent, presence of the Almighty, He will invade your heart. Ona tatu falo longo ilumo le tua. Ona sabali mai leo le tua. Le mele te tua. Not a sound fa mole mole. Not a sound. Just your eyes closed and your heart open to the Lord. To watulo tangata yatea. Sound. You are here in this place. Just see. Lord. Get ready. Not a sound. Not a sound, family mole. Oh, hallelujah! Hallelujah! Yesterday afternoon,
as I was taking a nap, and the Lord just woke me up, and the Lord said, it's for the conference. And I said, well, what time you want me to release this word? My time, amen? My time, amen? Paina sau se teine lale, paina sau se teine lale, sau oile failo, sau oile failo, sau. Oye, lumo famole. Oye, lumo famole. Ne te iyo mo misila. Ne te iyo mo misila mele. So mai ni si lumai mele. So mai ni si lumai. So mai ni si lumai. Ye cheia wa pa uya ulanga le factor fa ilo mai lenga foile li ilunga. Ya ulanga le factor fa ilo mai lenga foile li ilunga. Foile li ilunga. The Lord is sitting on the well. The well. He sits on it. He sits on it. Ola no foi lunga le. Ola no foi lunga le li. Wa umana ali. Wa umana avele li. No one can quench the thirst of your soul, but no one can quench the thirst of your soul, but Eva can quench the thirst of your soul, but Eva. I want to make sapinga kakomea. I want to make sapinga kakomea. Holy Spirit. I want to make sapinga kakomea. Holy Spirit as the living water. Spirit as the living water. The living water. Jesus, but I'm listening to what the Lord is saying. I'm listening to what the Lord is saying. To a makanga form, much a meva, to a makanga form, much a meva, petonu lomana. Olay kong le tumai tonolo manav, petonu lomana. Olay kong le tumai tonolo manava. It's forming in your stomach. Take me tau ai, tell it in your stomach. Take me tau ai, tell it. You come up. Omela ian tinatalos, ian tinatalos. Mafa, someone? Sungar vi fel? Sungar vi fel? Wai akrim faitale per polne. Wai akrim faitale per polne. Va venga. Sungar vi fel. Sungar vi fel. Lay hands leo omnalia tua. Sausis lay hands leo omnalia tua. Sausis. Yes. We worship you. For you are whole. You're the lead. You're the lead. Joso. Hallelujah. Hallelujah. Tomato restore.
name of Jesus. Store. In the name of Jesus. Receive it. Code it. Receive it. Code it. Bye-bye, Mayata. Iloli mata mal pongning. Bye-bye, Mayata. Iloli mata mal pongning. Wa umat fayele li il fa malolonga oe. Now receive umat fayele li il fa malolonga oe. Now receive your healing. Li oe. Now me tupulog sungal fefeo. Kenyo soy be hace más. Ya bese ulima. Kenyo soy be hace más. Ya bese ulima. This is God's property. This is God's property. Cool. Tu potong fai satani taofi o mfa fefe oi. Cool. Tu potong fai satani taofi o mfa fefe oi. Ya awane e loa le mele leo le ta pena le tu mo oi. E loa le mele leo le ta pena le tu mo oi. Ngai mai. Kemi ki ngalo ulu. Ai aki ngalo ulu ya rima de piko le ngalo. Ai mai lima. Ai mai lima. Chai chama. We oileli. Paima. We oileli. Paimai oi. Fa'amanuia yo tangata. Fa'amanuia yo tangata. My lover se pito matua se yo o se night. We give you honor. We give you honor. Oh, Sava, lipe, ia ama pespesenga ia ama pespesenga fo ile nei fia fa mautua pervi inga o le atua ia le atua Matanga tinala ia o le lisia lea por klame foi lea tato vasolonga nei po ia o tina mai sa Molona nu o Israelu. Molona nu o Israelu. E ala mai ya taru. E ala mai ya tavita lana wauna. Amene. Olama mua le lana vita lana wauna. Amene. Olama mua le lana mumu.
O le ata lea o le toto to. Hallelujah. O le ata lea o le toto to. Hallelujah. Lea wa fua ai. Ona tato wo o mai i le lona fai. Ona tato wo o mai i le lona fao aso. Ya ole a. Ya ole a. Nào lẽ lúc anh. Ôi.
Sao như nó, sao như phạt khét lên vào rồi. Sao như nó, sao như phạt khét lên vào rồi. Sao như nó, sao như phạt khét lên vào rồi. Vậy, vậy. Avesipatevia ile tua ia so mai ile maptanga tina mai sai so mai ile maptanga tina mai sai ilua tai mole Patia. Amen. Amen. Langyola joyful. What take el palangi alu America joyful. What take el palangi alu America. Take ya fa mayolesia li kumalesia team. I also made mayolesia li kumalesia team. I also made a team ya 1 year short. And walk malaysia team ya 1 year short. And walk malaysia. What ke ya team le also mayolesia short. What ke ya team le also mayolesia. Lima fatalo falei a fiafi susunga tai tai ai mai se lau fa fonga lau mai moa ai mai se lau fa fonga lau mai moa fa fonga lau mai moa Ayatia e aloha Ayatia e aloha inga Mama
Ia le tua. Malor sasa malor simsiva. Malor sasa malor simsiva. Nya fiafi. Ia. Nya fiafi. Ia. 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 Amen. Ia ole amen. Ia ole a tawalunga atu sa le ile mea amen. Ale wa manong ia ile tato lolo amen. Ia ile tato lolo amen. Hallelujah. Fa maile maftanga. Hallelujah. Fa maile maftanga tinama isale tinama isale moa. Mata leanga o lau moa. Mata leanga o lau fo launga, malau fo launga, malau fo launga. O lo tātou tā pena au fo launga. O lo tātou tā pena fei o tātou me fai. Amene. Ale ai se upu ia e loa lava tangata. E loa lava tangata. Wale ai se upu o man la au auna. Wale ai se upu o man la au auna. Ona wa umana tā pena le. Ona wa umana tā pena le atua. Ile ola e whabawau atua. Ile ola e whabawau. Le tā penanga tangata. Amene. Le tā penanga tangata. Amene. O le asa aune alu. Peita. O le asa aune alu. Peita. E iai. E iai mea. Na toi fo iai. Amen. E mea. Na toi fo iai. Amen. Ua sau sau. Ua sau sau. Ia a lau atu lo wingoa. Ia a lau atu lo wingoa. Ona e. Ona e. Kua yo wofo ai le pipi o lo wingoa i le api. Ia ai. Ia ai. Rosana mai sarona. Rosana mai sarona. Ngoa. Ola se ngona wo etse. Ngoa. Ola se ngona wo etse o ina wo bala au atu o ele sisi o ina wo bala au atu o ele sisi fia kako au lok. Angin fia kako au lok. Angin nei tau sang. Malo ya nei tau sang. Malo ya sumai ik. Woi. Ya sumai ik. Woi. Te fa mole ya. Fa mole ya. Eva. Eva. Malofa tupu. Sewa lofa. Malofa tupu. Sewa lofa. Wo ke ia lo va ia tole saulo wingole li. Wo ke ia lo va ia tole saulo wingole lis. Ai Elema fanga o missing o mea. Oke no ai. Ole ala oke no ai. Ole ala fore nga ole yama. Brenda Wandacho. Fore nga ole yama. Brenda Wandacho. O ele si leu sika I mela onga sa. E ke faya onga sika I mela onga sa. E ke faya onga sa. Inangano mali. O te faya onga sa. Ako kikiapa papa o kawale kiliva ingoko faas. Elena surrender. Elena surrender Kwancha. Malo lava. Malo. Sila fia le imama fsa. Amen.
Ia. Ia. Tātou. O lo toi alu. Tātou. O lo toi alu le si kamai kai le. Pa mai alu la sa ainga. Sauni o la alu le. Tātou malanga i le langi. Voi. Pega wa, malanga i le langi. Ole atale na. Eia te oe lava. Ole afa uma tu si mato pesela titilia. Fa mawalunga ai. Fa mautu ai lau ta penanga. Tustosi fai utato la tustosi fai utato por clamer ne fia fi mo la tulanga watai e maftanga tina uma a mesela talvo you change merka malo you know han si yalo wa venga fale mangia ka kokpo e lokula e lokula le fafingele le fafingele le fai fa le fingele ai ma kunga la wapunga le pusi lu fai fa le fingele ai ma kunga la wapunga le pusi lu ngala aunga ngai ka fot ngala aunga ngai ka fot fale saulo le fle mo ko alu fale saulo le fle mo ko alu la ko lu ngala au la ko lu ngala au am solva kunga le faltua walele solva kunga le faltua walele ko lungal pus ole loa pe tu ma le pusi au kafot ole kinki ole loa pe tu ma le pusi au kafot ole kinki ki fa melo lo makwa ngawa tadi le tua la ka fa mai ola fa mai se ala boy lo le es fe ola nga pusi fa mai se ala boy lo le es fe ola nga pusi da amen mai le ilo amen mai le ilo mai le ilo panda amen ngai phu la ko kari le ilo panda amen ngai phu la ko kari ya mulia chule nganga fa ya mulia chule nganga fa chayao chayao ya chato lulu lima foilea ya chayao ya chato lulu lima foilea ya matoe pena e tangata ya e tangata ya taulei mai ya tato fuanga chayao ina ya awa nei ya tato fuanga chayao ina ya awa nei ya
A whai o oe nā e te iloa o mai sila fia. Tā whai o oe nā e te iloa o mai sila fia. Tā penda lelei mai tai au. Penda lelei mai tai au. Ia ma mō le whai uina o. Ia ma mō le whai uina o tau tofi. Ia mai se whai aonga. I lea tofi au au. E le ma whai o na whapaia ina sau tofi. Pea un whai lea o na whapaia sau tofi au au. Amene taruai o tūlanga nā leo iai tātou i le tūlanga o le tofi au au. Ia, mai sau pate via i le tua. Ia, tā pena lo loto, tā pena lo tanganta mo le toi aso a tai au, o le tātou wha moe moe. Uina o le tātou maafutanga, tai atui i whawhiwhianga, mea umalawa na tā pena iai. Oe o le alefa ma le o meka o le amatanga ma le ngā taanga. O le atua lea mātou te iai le nei pō. Talo iau whaamanuanga awane mawai lunga o le nei whontanga. Hata i penana maua pēr le mātou taitai, si o mātou tamā ya Elia i saratawai. Le tino malosi, whasiri sili, whapenana, uina pēr oe, o ia i lau whaunga. Ia awalo mātou whalongolongo, mātou o ina ai o mātou tangata, mō lou lava whina ngalo. La mātou tā pena, mātou te fōi o mātou ainga. Tuli lo ina i mātou te tai mātou i o alofa whatau nuu male manuia. Inga ono o Iesu. Amene ma amene. Amal mole la au talavou, pa mātanga o fia ina wasa uninga tai au. Tai